Welcome everybody to the channel Competitive Media. Today we are going to discuss on the first national survey on domestic workers which was recently launched by the Labour Ministry. The explanation will be on this topic. So let's begin. First of all, who are domestic workers? So domestic workers represents a significant part in informal employment and are among the most vulnerable groups of workers. So they represent a significant part in informal employment and they are among the most vulnerable groups of workers. They basically work for the private household. ये private household के लिए basically काम करते हैं and these group of workers are excluded from the scope of labor legislation. They are also excluded from the scope of labor legislation. Now it is important, as per ILO, there are at least 67 million domestic workers worldwide. 67 million. There are domestic workers worldwide as per ILO. Now domestic workers are the third largest category. Okay, they are the third largest category of workers after agriculture and construction. So after agriculture and construction, domestic workers are the third largest category of workers. Now what is the significance of this survey? So the All India Survey on Domestic Workers was launched by Union Labour Minister Bhupendra Yadav. We know that there is a lack of data on the magnitude and prevailing working conditions of domestic workers, due to which the government are not able to design effective policies for them. So, in order to help the government in understanding the significant issues regarding these certain special and vulnerable segments of labor and to design effective policies for the class, the central government has entrusted the Labour Bureau for this survey. तो ये जो स्पेशल और वल्नरेबल सेगमेंट्स हैं ये डोमेस्टिक वर्कर्स की, इनको अच्छे से समझने के लिए और इनसे संबंधित इश्यूज़ के रिगार्डिंग इफ़ेक्टिव पॉलिसीज़ बनाने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने लेबर ब्यूरो को ये जो सर्वे करने का जिम्मा सौंपा है. क्लियर? नाउ व्हाट इज़ द स्कोप ऑफ सर्वे? सर्वे का स्कोप क्या है? तो अंडर दिस सर्वे all 742 districts will be covered. At an all India level, a total of 12,766 first stage units will be covered, which comprises of 6190 villages and 6576 means 6576 urban frame surveys blocks. This will be covered. Clear? Also, under this survey, a database of around 5.5 lakh households, 5.5 lakh households across the country will be covered, and this will cover all types of domestic workers, which like cook, watchman, tutors for children, okay, for children, tutors, driver, housekeeping, gardener, etc. These all will be covered under this survey. Clear? Now, what are the objectives of the survey? Now, the objective of this survey is to estimate the number and proportion of domestic workers at the national and also state level. So, जितने भी नंबर हैं एंड प्रपोर्शन है डोमेस्टिक वर्कर्स के, चाहे वो नेशनल और स्टेट लेवल पे, उनको एसेस करना. टू एस्टिमेट परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूशन of domestic workers in various categories like live in and live out. live in का मतलब जो डोमेस्टिक वर्कर्स अपने एम्प्लॉयर के घर में रहते हैं वो लिव इन हो गए, और जो डोमेस्टिक वर्कर्स एम्प्लॉयर के घर में नहीं रहते वो लिव आउट हो गए. इस कैटेगरी को लेकर फॉर्मल एंड इनफॉर्मल एम्प्लॉयमेंट को लेकर एंड माइग्रेंट एंड नॉन माइग्रेंट कैटेगरीज को लेकर भी ये सर्वे एस्टिमेट करेगा. साथ ही साथ ऑन द वेजेस एंड अदर सोशियो इकोनॉमिक conditions. Clear? Now some important notes. The result of the All India Survey on Domestic Workers is expected
टू कम विद इन 1 ईयर। ये जो सर्वे का रिजल्ट आएगा ये 1 साल के अंदर आने का अनुमान है। वन मोर इम्पॉर्टेंट पॉइंट, एज पर ई श्रम पोर्टल of the registered 8.56 crore informal sector workers, 8.8% fall in the category of domestic workers। जो 8.56 करोड़ इनफॉर्मल सेक्टर वर्कर का जो रजिस्ट्रेशन हुआ है ई श्रम पोर्टल में, उसमें से 8.8% डोमेस्टिक वर्कर्स की कैटेगरी में लाई करते। तो एक बहुत बड़ा ये एरिया है, एक बहुत बड़ा ये ऐसा क्षेत्र है जहाँ के लिए सर्वे करना बहुत ज़रूरी है, जिसे सरकार को इनके जो दुख और जो ये डिफ़िकल्टीज़ फेस करते हैं उनके बारे में अच्छे से प्लान कर सके। नाउ 2 इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, हु इज़ द यूनियन लेबर मिनिस्टर? श्री भूपेंद्र यादव। एंड सेकेंड, हु इज़ द मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर लेबर? ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है। इट इज़ श्री रामेश्वर तेली। क्लियर? सो गाइस, दिस वाज for the video. Thanks for watching the video till the end. Do subscribe our channel, share this channel with your friends and groups. Happy learning, Competitive Pedia. May God bless you all. Thank you.